Pöhinä pöhinä. Podcast. Let's go. Tere tulemast kuulema Ühine põhine podcasti. Tallinna Tehnikakõrgkooli tudengite esimene podcast. Mina olen Tanel ja siin, koos minuga on siin veel Helena. Jaap ja Reimo. Ja me oleme siis Tallinna Tehnikakõrgkooli tudengid ja meil tuli siis selline idee teha siis podcasti koolis. Ja mõtlesime, et esimeseks osaks siis räägime natuke sellest podcastist, mis on meie nii-öelda visioon, kes me ise sellised oleme ja samuti ka, et kuidas sina võid kaasa lüüa meie podcastis. Nii, naistel eesõigus siis Helena. Ja, räägi tere. Endast lühidalt, kes sa oled selline ja ma ei tea, kus sa tuled ja mida sa siin teed. Ma olen siis Helena, nagu eelnevalt kõlas. Ma pärit olen Sakust ja aga muidu siin praegu olen Tallinnas juba paar aastat. Õpin siin Tallinna Tehnikakõrgkoolis ostuhanke korraldust ja ma ei tea, 22 olen. Muud ei olegi rohkem öelda, ma arvan. On küsimusi. Ma küsin, et kuidas sul tuli mõte üldse tulla Tallinna Tehnikakõrgkooli? No tegelikult oli asi niimoodi, et ma õppisin siin paar aastat tagasi ka korra poolteist semestrit natukene robotitehnikat siis tookord ja siis ma sain aru, et see ei ole minu eriala, aga tol ajal ei olnud siin mingit muud erialad, mis mind kõnetaks. Ja siis nüüd siis paar aastat peale seda siis tulin õppima seda, sest see oli selline, mis tundus, et need ained ja kursused nagu mulle väga meeldisid. Ja sellepärast ma olenki siin. Mm-hmm. Ja kuidas sul tuli mõte siis nagu selle podcastiga nii-öelda kaasa lüüa? See on lahe lugu. Reimo siin ka kolmas inimene siis, kes siin on meil. Mm-hmm. Paar kuud tagasi korra mainis seda lihtsalt niisama, et asjad on olemas, aga keegi ei tee. Ja nüüd siin eelmine, no nädal aega tagasi umbes, ta mainis uuesti ja siis ma mõtlesin, et see oleks päris lahe idee, aga ma mõtlesin, et ma ikka korra magan, enne kui ma ütlen kohe kõigele jah, nagu ma tavaliselt ütlen. Ja siis järgmine päev ma ütlesin ikka jah, nii et siin me siis oleme. Kas sa nägid midagi unes selle kohta, et see on nagu õige valik või kuidas see tuli? Ei, kui mul on tavaliselt niimoodi, et kui keegi midagi ütleb, siis ma olen kohe nagu nõus ja siis ma tavaliselt nagu järgmine päev olen nagu, miks ma nõus olin, aga seekord ma ikka ei olnud, siis ma ei mingi tavaie, teeme. Mul hakkas pigem mõte just lendama täiega, et nii tore oleks lihtsalt rääkida. Lihtsalt rääkida. Aga mulle meeldib rääkida. Ei, tegelikult podcasti mõte ongi see, et mingid digitaalseid nii-öelda teid mööda jõuda inimeste nii-öelda kuulde kanalitesse, nii-öelda bioloogilises mõttes. Et seda me siin teemegi. Läheb ja väga kiiresti, väga tiim. Ma mõtlesin, minu algne plaan oli lihtsalt rääkida. Mitte nagu mingist, ma ei tahtnud üle üldse mõelda, sest esimene asi, kui sa hakkad mõtled, et kas podcast tegema, siis hakkad kohe mõtlema, mis ma räägin, mis ma küsin, kellega ja mida, et ma ei tahtnud nagu seda nii suurt survet enda peale panna, et ma mõtlen kohe üle kõik need asjad, et pigem lihtsalt nagu go with the flow, et ma nagu ei tahtnud ja nii sügavuti minna selle mõttega, et ma pigem tahtsin lihtsalt proovida ja tore on, et siia tuli ikka kaks teist inimest ka siis juurde veel, nii, Tanel ja Reimo siis. Aga Reimo, räägi siis endast natuke ka, tahame väga teada. Olen Reimo, õpin robottehnikat siin meie koolis. Ja kas ma kõigel just jahkipun ütlema, aga Helena pani relva pea kohale. Ei luban mitte siia tulla, et ja siin ma olen. Mm. Kas sul on ka mingi selline nii-öelda huvi siis nagu podcasti vastu või kas sa oled ise varem mingit podcaste kuulanud ja et mõtlesid, et tahad ise ka proovida kätt? Ma arvast lihtsalt on naljakas enda äält kõrvaklappidest kohe kuulda. Ma olen selleks siin.
Aga korra räägi nagu endas ka nagu või taustaolgu ka. Ja kus sa pärit oled? Kes sa oled? Okay. Kes on Reimo? Reimo. Reimo trademark. Ma olen Paidest, õppisin alguses TalTechis, bakas ja magistris informaatikat üldse. Ja siis, kuna ma käisin raamatud müümas USAs, siis mul oli vaja viisat pikendada ja siis mõtlesin, et tõkas see saab tulla, kuna see rakendus kõrgharidus, ilma, et peaks raha maksma, siis ma võtsin siin eriala, mis tundus vähe huvitav ja siin ma olen robotitehnik. Eks siis sa võtsid selle eriala, mis Helenale ei meeldinud? Mm-hmm. Ja muideks ta tuli nagu aasta hiljem õppima, ma õppisin aasta varem Jep. Seda. Ka vastab tõele. Aga miks sa läksid nagu üsna sellist sarnast eriala õppima uuesti, mida sa olid nagu põhimõtteliselt nagu õppinud nagu eelnevalt, et see on üsna kõik nagu sama valdkond, et kas tunned üldse, et sa oled siin õppinud midagi uut juurde nagu? Okay. See on üli hea küsimus. No tegelikult mu loogik ongi see, et kuna informaatikas sa õpid lihtsalt seda tarkvara poolt või see, mis on arvutis sees, programmid ja siin sa õpid kõik, mille peale programmid pannaks, et sa saad algusest lõpuni kõik ehitada lihtsalt nagu nullist. Muidu sa saad mingi osa süsteemist ainult, nüüd saad kõik ehitada. Et minu arust selleks on lahe robotitehnika siduda informaatikaga. Vaat. Ja see on üks rakendus kõrghariduse mõte ka, et saab nagu praktikas asju kohe proovida. Mm. Et, kas sa oled ise ka kuskil praktikal käinud juba mingis huvitavas kohas või? Ei, ma jätan selle kõik viimaseks sekundiks. Ah, okei, okay, selge. Aga sul on sellegi hea point, et rakendus kõrgharidus, et TTÜ-st ma tulin, no siis ta oli, nüüd on TalTech, et seal on nii palju teooriat, enamus on teooriat, sa ei näe asju, sa ei saa käega väga katsuda ka ise ehitada, aga siin sa saad kõik ise ehitada, et see on üli lahe. Kas Jaa. Reima, kas sa tulevikus teed siis need robotid, kes kõik hakkavad meie eest tööd tegema või? No ma loodan küll. Aa, nii lahe. Jah, potentsiaalselt teevad siis tulevikus ka podcasti nagu Reimo need, kuidas ma ütlen? Need AI sigutised või sugutised või mis? Aa, saatana sigitised, see on see sõna. Okei, okay, Reimo. Huvitav, et sa mainisid neid, et saab praktikas rakendada, sest tegelikult sinu laborid on ju siin samas põhimõtteliselt. Mm-hmm. Et kes ei tea, siis see uus podcasti ruum või siis see Tallinna Tehnika Kõrgkooli stuudio, mida me niimoodi ametlikult nimetame, tegelikult see on lihtsalt, mis sa ütlesid Reimo, et see on? Oot, mu tähetund. Nii, see on teise korruse B-korpuse vestibüli valveruum. Aplaus. Aitäh. Okei, okay, aga Reimo, lahe lugu. Nii, Tanel, kes sa oled, kus sa tuleb? Mida sa tahad siit? Oota, ma viin enne mõtte lõpuni. Oota, mis ma mõte oli? Et see on nii lahe, et me oleme täpselt siin laborite juures, on ja? Mõtsin seda juba, on ja? Mm-hmm. Okei, okay, nüüd ma räägin endast siis. Ei mõtsin, mulle ei saa midagi pooleli. Reimo segas nii vahele mind. Igatahes tere, ma olen Tanel. Ma olen transporti ja logistika kolmanda kursuse tudeng. Ja ma olen muidu pärit Valgast, lõpetasin siis Valgamaa kutsõppe keskuse ja peale seda siis käisin ühe aasta ajateenistuses ja nüüd olen siin. Et mul ka absoluutselt nagu sul, et mul on ka see nii-öelda taust taga, et erialane taust nagu taga, et sellepärast ma tulingi nagu logistika edasi õppima, et veel midagi saada. Pigistada seda mõnusat praktilist ja logistilist mahla välja millest igares. Et võidab küsiga. Ja ma tahtsin tegelikult küsida selle kohta, et sa oled Valgas pärit et, ja sa kolisid nüüd Tallinna umbes millal? No põhimõtteliselt esimene aasta, kui ma koolis õppisin, oli siis see korona aasta nagu 2020. Mm-hmm. Ma ei tea, Reimal oli vist samamoodi, et enamus tunnid olid kõik Zoomis ja... Mul ka, aga okei. Okay. Aga sa tulid 2021? Ma tulin 2020 ära. Aa, sa tulid robotitehnikasse 2020? Ja, ma tulin 19. ära sealt. Aa, okei. Eks mul oli hea, mul oli 2020 aasta oli suht, ma olin põhimõtteliselt Valgas. Et õppisin nagu siin koolis, päeva õppes, aga ise elasin Valgas. Sest nagu kõik tunnid olid nagu Zoomis. Kui ma eksis, üks semester oli täiesti Zoomis. Aga peale seda siis
2021. aastal, siis ma umbes siis ma kolisin siis Tallinnasse. Aga kuidas oli nagu nii kaugelt tulla suurde linna selline? Mm-hmm. Et kuidas sa nagu tundsid, kas sul oli üldse siin mingi sõpru või kas sa tulid lihtsalt täiesti uude keskkonda ja kas sul tuli selline koduigatsus ja või kuidas sul sellega on? Ma olen varem ka nagu Tallinnas elanud, sest ma või noh jutumärkides elanud, sest kui ma käisin kutsekas praktikal, siis ma käisin kaks praktikat, olin Tallinnas umbes siis 2 kuud kokku. Siis ma elasin nagu ühiselamus kuskil. Et siis see Tallinn ei ole nii uus mu jaoks, et ma olen varem nagu selle nii-öelda pimple popping juba nagu, et minu jaoks ei olnud eriti raske. Aga selles mõttes, et noh, seal ei jää midagi muud üle, sest et noh, ma õpin päeva õppes, see on nagu minu soov minu jaoks tähtis ja ma pean lihtsalt siin elama. Aga kus sulle meeldib siis elada siin, sa ütlesid, ma pean siin elama, issa joag. Ma ei tea. Ma vist ei tea ühtegi inimest, kes oleks nagu nii väiksest linnast tund ja siis nagu täis südamega saaks öelda, et neile meeldib nagu Tallinnas elada nagu täiesti. Sest oota, see on... kui suur linn on Valgast? Valga, kui suur linn on Valga, palju inimesi on? Ma nüüd täpselt ei tea, aga tavaliselt öeldakse mingi 13-14 tuhat. Okei, Paides on 8000, mulle meeldib Tallinnas. Okei. Okay. No siin ma ei tea veel nii hästi ja nüüd ma tean. Okay. Siin ma saan öelda kõigile, et ma tean ühte inimest, kellele meeldib Tallinnas elada, kes on nii väiksest linnast. Ei, tegelikult mulle ka meeldib, nagu siin on nii palju häid asju, aga vahepeal ikka on see mõte, et tahaks nagu rahu ja vaikust ja nagu... tahaks nagu mingi metsa sees olla, mingi lihtsalt oma mõtetes, mitte nagu mingi kella viies ummiku juures mingi koju kõndida. No jaa, aga seda mõtlevad tallinlased ka ju korral. Ei, absoluutselt. Nagu lähevad ju lihtsalt, ma ei tea, mingi iga kuu lähevad nädala lõpuks kuugi maale, aga see nagu ei tähenda, et neile ei meeldiks Tallinnas elada. Ma mõtlen lihtsalt seda, ja, et kuidas Reimol siis on. Kas Reimo sulle nüüd meeldib Tallinnas elada? Mis see vahe teil siis on nüüd? Miks sulle meeldib Tallinnas elada? Miks sa Paides ei taha olla? No, see kogu elu on. Mine tagasi. See ümber käib elu kohe, et see su enda valik on, kas sa võtad sellest osa või mitte. Aga kui sa oled väikses linnas nagu Paide, siis on lihtsalt see, et sul ei ole suuri palju valikuid. Sa pead ise väga loov olema ja väga palju nagu pingutama, et oleks põnev. Ja et alkohol ja mingi muud asjad ei oleks su ainuke meelelahutus. Nii, küsige veel mu käest midagi, mul hakkas meeldima. Okei, mul on tegelikult mõlemale teile üks küsimus. Okay. Küsi Elena käest esimest on siis. Okay. Esiteks, kõik, kes veel on kuulame, on suuret tänu teile nii lahe. Jaa, see on täielik maailma ime, kui teile ikka veel kuulate. Et, me üritame siin kuidagi seda õige laine loida, aga nagu see on nii põnev meie jaoks ja me tahame kõigest rääkida ja kindlasti järgmises osades ka absoluutselt avame uusi uksi, mida veel avatud ei ole. Aga palun. Kui te peaksite ütlema ühe asja, mis teie siia podcasti toote või miks teie selle huvitavamaks ja paremaks mõjute, mis see oleks? Mis see üks isikomadus või ja, isikomadus on, mis see siia toote? Ja see on nagu mingi valimistel tehakse võtta debatti. See on täpselt niimoodi praegu. Miks sina pead podcasti koha saaba? Aa, ja sa alustad kohe demagoogiaga väga jalad. Ei, oota. Elena, palun. Ma olen sulle esimese. Nii armas. Aga ma arvan nagu päriseluski siis ma arvan, et energia toon enda energiat siia. Ja ma olen ainuke neiu ka siin, nii et natuke sellist teissugu poolt on ka siis. Nii traditsiooniliselt öeldud. Aga mis sa energial mõtled või no, seda saab nii mitmeti mõista, mis sa täpsemalt? Ma tahaks öelda positiivset energiat. Rohkem sellist nagu, ma ei oska kirjeldada paremini seda, aga ma arvan, et saate enam aru ja kes ei saa, siis ma üritan paremini kirjeldada kuidagi. Mõned asjad ongi sellised, mida ei saa sõnadesse panna. Jaa, aitäh. Aga ma vastan ise nüüd siis, et tegelikult minul on see podcasti pisik juba päris ammu olnud. Et tegelikult ma tassin juba kutsekoolis teha podcasti. Küsin kohe vahele, kas sa oled siis kunagi podcasti teinud? Väga hea küsimus. Tegelikult ühe korra olen, jah. Piinlik. Väga piinlik. Nii. Aga see oli üks osa nii-öelda sahtlisse. Et tegin seda oma väga hea sõbraga selline tehnoloogialane podcast. Et ma olen selline tehnikinimene ka suht, et... kes ei tea, siis ma haldan neid suuri värvilise nuppe ja neid
neid , ma ei tea , mis nende nimed on . meie seadmeid podcasti salvestamiseks . et ma haldan neid siin taga ka . aga lähen nüüd tagasi selle juurde , et miks mina peaks olema siin podcastis , et mul oli juba väga ammu see mõte ja kui ma siia kooli tulin , siis põhimõtteliselt esimesel aastal mul oli juba ka see mõte , aga siis oli , esimene probleem oli see , et siis ei olnud nagu neid seadmeid , et nüüd tänu meie kooli IT-osakonnal on seadmed kõik võimaldatud , et tegelikult sooviks tänada kooli , et nad on selle võimaluse meile andnud , et see on väga hea võimalus nagu tudengitele nii-öelda luua midagi uut . jah , just , just . et tudengid saavad rohkem koolielu edendada . jaa , hästi tore minu meelest ka . et meie tulime siia Reimoga siis , kui plats oli nii-öelda valmis ja seadme põhimõtteliselt üles seatud , et meie tulime lihtsalt siia lobisema , aga Tanel siis asjatas need asjad siia , ütleme niimoodi algusest . et tegelikult jaa , see ei ole ühtegi saladust , et tegelikult üliõpilase esinduse esimees tuli siis nii-öelda seda ruumi näitama Helenale ja Reimole ja siis , kuna mina olin selle nii-öelda huviline , aga ma üksi nagu ei suutnud seda nii-öelda käima panna , seda podcasti , et ma ei tea , üksi lihtsalt on nii raske midagi alustada , et hea on ikka nagu teistega koos , et siis mina tulin neile näitama nagu neid seadmeid ja asju , et kuidas käima panna ja siis nad tõmbasid kohe oma energiaga mind kaasa ja mingi panime kohe selle kõik seadmed kokku , hakkasime kohe lindistama , tegime kohe mingi demo ära ja nüüd siin me oleme esimese osaga , et tegelikult asjad on väga hästi liikunud , mulle meeldib see nagu , kuhu me liigume ja mulle meeldib see õhine põhisus selle juures veel . jaa , mulle meeldis täiega see . kas me oleme , ei ole maininud ju ? et mis see nimi on ? kohe , aga ma tahtsin öelda seda , et mulle täiega meeldis see , nagu sa ütlesid ka , nagu see energia , see klapp , mis kohe tuli , et kohe , kui panime salvestama , siis Tanel kohe hakkas küsima niimoodi , ma täiega ehmatasin ära , mis asja , kas ta on nagu varem teinud seda või kuidas ta nii nagu loomulikult ja hästi see tuleb . aga ei , pärast läks edasi ja siis meie natuke Reimoga ka rohkem tundsime ennast mugavamalt ja see oli hästi-hästi positiivselt tore ja peale selle podcasti salvestamist siis seda , mis kunagi välja ei tule , onju , et siis kohe oligi , et teeme siis kolmekesi ikka seda asja , onju . oota , aga ma ei saa aru , mis see omadus oli , mis sa ütlesid , et sa siia tood , nagu Helen , ma saan aru , entusiasm ja siuke positiivne energia , aga mis sul see lühike vastus on või mis see on , mis ? ma arvan , et ma toon seda nii-öelda uudishimu . uudishimu okay. . uudishimu ja ma ei tea , kuidas on see curiousness ja mingi selline . et ma ei tea , mulle meeldib küsida küsimusi , mulle meeldivad huvitavad vastused , mulle meeldivad retoorilised küsimused , aga neid on muidugi halb küsida podcast'i , nendele ei saa vastata , aga jaa , ma arvan , et see on väga õige vastus , mis sa ütlesid ka . aga küsiks siis täpselt vastu seda ka Reimolt . jaa , just , sama küsimus . No ma ei võta asju tõsiselt , ma olen kelbas , tihti keegi midagi proovib tõsiseks teha , siis ma kommentaaridega nagu veidi õõnestan neid asju , et see on alguses naljakas , pikapeale tüütab ära ja ajab inimesi närvi , aga usun , kui asjad tasakaalus on , siis see on hea siuke relaxing , teeb relax vibe . Relax FM . Relax FM . see ei ole relax FM . aga lähme siis selle nime juurde , onju . Helena , ma ei tea , sa tahtsid ise rääkida sellest . Ei tahtnud tegelikult , aga ma võin rääkida küll . Nime siis õhine põhine , jah . Podcast . Läheb veel aega mul ka . aga ei , me valisime siis selle kolmekesi niimoodi , et kuttidel olid mingid nimekirjad ees , mis see valiku toas , siis nad lugesid ette ja siis ütlesime ei , jah , ei , jah  ei , ei , ei . oota , mis see üks podcasti nimi oli ülihea , see podcast . see oli ülihea . aga jaa , ja siis ühine põhine tuligi sellest , et see on nagu selline . see kirjeldab ülihästi meid ka . spontaansust . jaa , spontaansust ja selliseid huvitavaid olukordi . no jaa , ma arvan , et see tuli just sellest ka , et kuidas ta kirjeldab , on see , et nagu nii kiiresti , spontaanselt nagu
spontaanselt nagu see podcast üldse nagu sündis, et just nagu enne nädal just oli lihtsalt rääkisime sellest nüüd juba teeme, mis on nagu väga hea kiireldus sellele ka. Vot. Siis mõtlesin sellest natuke rääkida, et, et me soovime ka nii-öelda teid kaasata, et kuulajaid, et pange siis, ma ei tea, kus platformil te seda kuulate. Ja like, share ja subscribe. Et kas Spotify's või Apple Musicas või Google Podcastis või SoundCloudis, et me oleme igal pool üleval, aga kindlasti pange meile Instagrami, DM-i või kuskile kommentaarides, et mis, mis teemasid näeks te tahaksite kuulata siin podcastis ja et kindlasti meil on endal ka ülipalju häid mõtteid ja sellised teemasid, mida me tahaks edaspidi järgnevates osades arutada, samuti ka külalisi kutsuda just. Ja sellised muid asju, et kindlasti antke ka teada ja me oleme avatud kõigile pakkumistele. Ja kui ei julge sinna avalikult kirjutada, siis võib privaatselt ka kirjutada. Ja ma ütlesin DM-i. Aa, vabandust. Meil on Instagram ka nüüd, see on ohinapohine. Ühinepõhine, aga lihtsalt ilma täppi tähtsalt etta. Just. Nice. Ja. Et ma ei tea, kas teil on veel mingeid selliseid shoutoute kellegile? Shoutout potentsiaalsele tulevasele koolibändile, kes tegelikult selle ruumi algatuse tegi, kus oli Jüri, Joosep ja Kätt, nii et sinna ruumis, kus me oleme, on väga palju muusikinstrumente ja kui keegi kuuleb mingi hetk, et maja vapub, siis see tõenäoliselt läheb siit ruumist, sest muusika on liiga kõvasti ja siin on nii palju kõlareid. Ja shoutout bändiruumile, et minu arust see on üliäge, et midagi sellist tehakse koolis, et nagu reaalselt, noh, osad inimesed, ma ei tea, elavad ennast mingi pingsi mängimisega välja, aga osadel inimestel on see väljund just nagu näiteks muusika ja selline muu loome tegevus, et varem, või noh, ma ei ole varem midagi sellist koolis näinud, et midagi nii ägedat tehakse, see on tõesti äge. Enne kui ma turvamehe käest läksin võtid küsima, shoutout turvamees, siis ma küsin seda võtid, mõtlesin, et mul on bändiruumi võtid vaja, siis ta on nagu mis asi? Mis on nagu bändiruum, ma nagu enesekindlalt ütlesin, hästi enesekindlalt, et bändiruum, siis ta on nagu okei, siis ma panin oma nime kirjas, võtsin võtme, läksin minema. Kuidas sa võtme siis said, kui ta ei teadnud isegi? Ei, nagu ta sai lõpuks vist aru ikkagi. Ei, teised inimesed on ka käinud seal küsimus seda. Bändiruumi. Võibolla sa lihtsalt nii enesekindlalt ütlesid, ta endis sulle see pea võtme, et mingi ukse ikka lähti. Minu arust see ametlik nimi selle ruumil võiks olla ikka stuudio, minu arust see on üli hea nimi. Sest stuudios sa teed nii-öelda helilindistust, bändiproovi on ja bändilindistust, mida iganes, et stuudio on minu arust üli äge. Nõus. Aga tänan kuulemast ja näeme järgmises osas. Oh, see oli väga järsk, aga... Väga järsk. Aga jah. Ei, see on ka esimene podcast, et järgmiste osades kindlasti tuleb mingi huvitava teema ja külaline potentsiaalselt. Kui keegi tahab, kui kellegi on mingi huvitav teema või teab mingit sellist esinejat või külalist, kes võiks tulla, siis DM. Te võite ise ennast ka välja pakkuda, et igas inimeses leiame kindlasti midagi, mida ta soovib näiteks rääkida. Mm-hmm. Et siis selles mõttes võite kirjutada, helistada. Joonistada. Aga aitäh ka minu poolt. Jep. Ja kes veel seda ruumi näinud ei ole või täpselt ei saanud aru, kus see on, siis see on meie maja B-tiivas, teisel korrusel, täpselt spordisaali kõrval, sauna kõrval ja jõusaali kõrval, nii et tulge vaadake, kuni veel aknast sisse näeb. Ja me kindlasti hakkame tegema ka nagu selliseid giidituure nagu siin, et sa saad pileti osta ja siis Reimo tuleb selle nii-öelda giidi selle, mis neil on see ruupuriga ja siis näitab koos selle sünkroon tõlkega igasse keelde, Hiina, Jaapani, kõik. Et näitame selle ruumi üle, et see on, ma ei tea, mitu ruutu, see on me oleme jah, mingi 12 ruutu äkki või. Et näitame selle ruumi üle ja tegelikult siin on väga palju selline, see on nagu, minu arust see on nagu see Linnanmägi, aga lihtsalt Eestis. Linnanmägi. Jep, see on Soome kõige suurem see Linnanmägi ei ole või? Ei, see ei ole mingi mäkk. Linnanmägi. See, Linnanmägi, see on see... Ma tean seda lõbus, just, ja. Ma kutsun seda küll Linnanmägi. Et mina ei näe, miks ei võiks olla uus Linnanmägi. Linnanmägi. Ma ei tea, kuidas seda... Ma mõtlengi, et see peaks olema Linnanmägi. Ei, aga seal on kõht täht ja see, see on G. Kõht täht on G. Ja, Soome keeles. Ja. No näed, isegi kui mina... Aga on kaks kõhi, kõht täht, siis see on tavaline kõht. Ma tean, ära küsi minu käest seda loogikat. Ma ei tea, kas see loogika välja mõtles. Igatahes oli väga tore, et te kuulasite selle lõpuni. Ja
järgmise korrani . Tšau , Pläu . Head aega .